Hebrews chapter 6 verses 4 to 6. Kaitor singnori mani agi bobahagi male singoronugo. Tamni hinba uslo nairok bahike haino hai sumchok yakarinai. Salja borok kaitini pokhoro tongmani. Sukna hani rijakmani abo borok sanai naijak. Heavenly gift. Kaito singnori mani obo sungsarniya. Sungsani kuno mannani rang puisa ongnani ganang khanani sakri mannaniya. O heavenly gift abo singno mothang phlaimani kokno se sao. Pholao kaito sino kuplung phlaimani kokno se sao. Oro sing srai srai nugo. Sukna hani rijakmani abo borok sanai naijak. Buibe baksa phola kathar no manjak. Kaitini ko kahamse hinui borok sanai sawi manjak. Phia phainai molni phanbo sawi manjak. Khajani takhukte bohuksong. Sing tinwo a kaitoni a heavenly gift abno manui sing sanai naijak. Abo bisikse kaham hinui sing sawi manjak. Haipano baksa borok uslui thango. O srapsani tongthok ni bagui. O srapsani samung ni bagui. O sungsani samung paile ni bai. Baksa uslui thango. Bisikse talika hamya onglangno. A srapsani tongthai ni bagui. A kaitono sing zorari hui manliya. Sungsani joto tongkurui manui. Bo ganang kasini khawi bo mase mathangjakli henke bo tama manmani klaikha. Mungsa phanuya. James chapter 1 verse 17 no khuk tangai mathak layano. Joto mani kaham rimani, joto mani shoi rimani, abo sukna hani se phayo. Nokani sal tal te athuki rokno snamnai, kaituni arni se abo phayo. Bosak no mul pilya, sal kasawi sal thangai sampli klaima tui, boni sampli klaiya. Oro singnugo, every good and perfect gift eat from above, coming down from the Father of the heavenly light. Joto kaham manui, te shoi manui, abo sukna hani arni se phayo ni sao. Kaham manui tamo, kaham te shoi sa sukjak a gift tamo, abongkha matangjak phlai mani. Kaito singno riwi dikha. Jora o sing girjao tamni bagi thang. Kisu borno no khangke ang belai no wanabo. Chakri rang puisa mamang. Kaito no sing tamni bagi man khana. Kaito ni ukologo sing tamni bagi riktha. Rang puisa manna bagi de, sakka ham tona bagi de, ganang khana bagi de, chakri manna bagi de. Maya hingke ang kaito no surya tongnai haide. Ani sa khaimya hingke ang kaito no surya tongnai haide. Abo hanyo khlayo kisu borok. Piaba o kaito sing no tamo gibri kha. Sing sawi buji je paiman kha. Abongka heavenly gift, perfect gift ni sao. Abo kamawi thangnaiya. Abo sogui thangnaiya. A perfect gift abongka everlasting life. Kaito sino mothang plaikya. Kaito sino abono riwiri kha. Ahaino riwiri kha ni sao. Abon bagi 1 Peter chapter 1 verse 4 okok sao. Hake kaito bini borok ni bagi khatiwi tonmano manano hunui sing nasingui tongo. Bo abono sukna hao khatiwi tonkha. Aro abo soglak hamya bo onglak babo balaiglak. Sukna hao sini bagi khatijak. Kaito sino rinani bagi kaisa gift khati tonjak. Sing mannai, mansuknai, siur mannai abono kasini khatung mani. Khajini takhukte bhuksong. Tamni ning girja thangnai. Tamni ning kaito lopnai. Tamni ning ni shorto kaito ni samuni bai okhona nang. Kono excuse riyawi kaito ni bagi tamni khasina nang. Tamni sakirina nang male ning mathangjak kahini se. Kaitor nini sakao khairokha nono gibri kha himani bagi se. Abon bagi phadi sing kaito no hambari layano.